Güneş dolaşamaz kadar geniş çelik dağım sesimi duymuştu. Ay dolaşamaz altın dağım. Balta kesmez kadar ulu ağacım çağrıma uymuştu. Gayrı vakit kana susamıştır. Gayrı çaputlarla süslü mübarek ağaçlar intikam diye uğuldar Ertuğrul. Yalazlar etinin kokusuyla kudurur. Kendi ayağınla gelip düştün kılıcımın yalmağına. Akıttığın nice kanlar yanına kâr mı kalır sandın Noyan? Gayrı hesap vaktidir. Soyumu kurutmak için işbirliği yaptığın köpek, bakalım canını kurtarabilecek mi? Ben seni istedim Ertuğrul. Saadettin de derdi. Kendi ayağınla ölümüne geleceğini biliyordum. Bakalım buradan kimin leşi çıkacak? Madem beni sana köpek verdi, gel de al öyleyse. Kutsal ruhlar senin kanınla kudret bulacak Ertuğrul. Ruhlar adına saldırın nökerlerim. Yallah! Ne oldu sana? Ertuğrul'un haberi. Yolda pusu kurdular Emir Hazretleri. Boğaç? Herkes öldür. Onu götürdüler Emir Hazretleri. Canını kaçırdılar demek. Ertuğrul. Noyan'ın cehennemine hoş geldin Ertuğrul. Noyan'ın cehennemine hoş geldin Ertuğrul.